Báiyain, e fotó gánoré cúndor goríyoré kéyal goró sai onará. E fotó yián honó AI ye banaiyé né? Asól zuab óilde ki? Noó. Maiyafua ibár nam óilde ki Alexandria Siang. E maiyafua ibá kintú Filipainor mazé táke de yá. E maiyafua ibár sóiyi boóc óilde 21 bosór. Mogor eggúare saitó gelé úde 10-12 bosór zamikká lage de. Yíanor ekkán kintú interesting reason ó asé. Eggúattu LCS kensar asé étolla bóliyoré. Eggúattu ze eggúa kensar asé hoiyé énna kintú stage 3 wala kensar. Mogor eggúar kensar ehón stage 2 mazé asé, 2 lombórot. Langerhans cells histiocytosis, yáni LCH. Ze maincóttu LCH kensar asé, e manúic íbar ze eggúa immune system asé, íbar zoriya manúic barí nofaré. Immune system mani maincóttu baríbar ze ekkán capacity asé, e capacity yían eilla manúic iínottú notáke de yá. Ibár ehón sóiyi boóc óiye de 21 bosór ar de 22 bosóror bútore. Honóggua maincóttu zodi barár capacity táke de óile, manúic íba zodi baré de óile, e capacity yíanoré kintú immune system bóliyoré hoó. E barár capacity yían, immune system yían eggúattu nái. Étolla bóliyoré eggúa gaa fiçé cóñço dé haizaliyó, eggúar boyos kintú kissú hom 22 bosór foijjonto óiye. Aksar añára hodin sómacor mazé manúic dekí dé gaa fiçé bicí cóñço, mogor eggúar boyos eggúare saité dahá za, eggúar boyos hoddúr óibo dé yían. Toi aksar añára ki gorí? E manúic íbar boyos fusár loi, dile buz nofá de étolla bóliyoré. Yíaiyó eggúar boyos hár ezzone eggúare dekíle mottor fusár lo, tuñí ho bosór de yían. Assalamu alaikum.